telah sepakat sebagai monster kontrak dengan kamu. Iya, itu betul. Oh, begitu ya. Kalau kekuatan Fenrir diarahkan masuk ke negeri kami, akan bisa membahayakan kami semua di Tunggu sini. dulu. Oh. Vel, karena mereka tahu kamu ini adalah monster legendaris, jadi mereka khawatir kalau kamu ikut masuk ke dalam. Kamu tidak akan mengamuk dan menyerang orang, kan? Jangan samakan aku dengan monster-monster bodoh itu. Pokoknya selama mereka tidak cari gara-gara denganku, aku tidak akan melakukan apa-apa. Monsternya bisa bicara ya? Ternyata memang bisa bicara bahasa manusia ya? Begitulah kesepakatannya, Kapten. Berarti Fenrir ini benar-benar menjadi monster kontrak, bukan? Baiklah, aku izinkan kalian masuk. Akhirnya. Tapi, awasi baik-baik si monster Fenrir itu. Sudah pasti.